My people, quick one. If I dey talk about this travel of a thing by road through, like, towards the Sahara Desert, you go pass, you dey waka say you wan travel go Libya before crossing the sea to Europe. E go be like say na joke. You know, I no wan talk too much. Watch this video. After you watch this video, well, after this video, then we continue the topic. Watch. Calme-toi, Abba, dis donc. Non, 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 c'est, on va se manquer de... Oui. Tous les gens là, n'en voient pas, n'en voient pas non plus. Ah. Donc, quelqu'un nous cherche depuis qu'on a fui, va connaître où on était. Supprime ça avec. Bon, attends, tourne avec elle, non? Les gens peuvent, on a dit que ce n'est pas bon. C'est pas là, venez comme ça. Venez comme ça. Oui. Ah, Dieu. Allons-y, les gars, allons-y. Ah, je ne sais pas mettre la tête sur quelqu'un. Hey! Tu as mis la main, mets la terre. Tout le monde qui a mis la main doit mettre la terre. C'est la tradition, man. Hey, faut le prendre là, ça. Non, c'est pas bon. Ah, ça, c'est pas bon. Prends, prends, prends. Ce n'est pas bon. Jusqu'il est mort, il est mort. C'est où là dans la sac? Enlève ça là. Non, faut rentrer jusque devant. Shey you see the video? Okay, let me break it for you. That girl wey you see now, na die she die. Dem bury am for desert. Dem cover am with sand. Dem see say nothing like digging, dem wan dig grave, nothing. Na just dem put am there, use sand cover am. Her own don go. If the breeze come now, breeze go fit cover am finish, or breeze go come fit open am. The skeleton go come show for there. Why I dey talk am now be say, na so we dey see am for road. I don pass that road, and I know say that road no good. Na make me dey talk this thing. I'm always see me dey talk about this desert of a thing. My worst enemy for this life, I no fit advise my worst enemy to pass that road. You see my worst enemy, the person wey be say I no mean well for am, I no fit advise am make e pass that road. Because na do or die. Na 50-50. You fit survive, you fit no survive. Anybody wey dey enter that road, e be like say person say e wan go war front. No be say e wan go join army o, because no be everybody wey join army na dem dey go war front. E get some people wey be say since the day they enter army, they never even go war. They don dey there, they old, go pension, they never enter war front. See am now. So person wey dey go, wey dey enter desert, e be like person wey dey enter war front, like dem dey shoot, like dem na for war front na e dey go. You just want to go. If you survive, you come back. If you die, your own go go. Na wetin e be. I use my eyes, see my ear. You understand me? I use my eyes, see my ear. That is the reason why if you see me, every time I go dey talk and say, make una shine una eyes. E go be like say I no know wetin I dey talk. That road no be my my. That road no be my my. I no go advise my enemy to enter Libyan road, Sahara Desert. Na do or die. Na be that. This girl wey you see now, her parents now no know where for kpai. And the people go dey say, my sister don travel, or you go abroad. See how e take go. Shine your eyes. They no dey tell man, na man dey decide. Shine your eyes. So, no dey easy. They need to tell you, if you no wan shine your eyes, na you know. Okay? Share this video. That is the only thing I want from you. Share the video. Drop your comment section, your comment on comment section. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Follow us for more updates. May God bless you.